Indonesia. Jadi delegasi nyoe berupaya saruji. Tapi hana. Kiban dengan keinginan di nanggroe Aceh, meunyoe takalon dari permainan politik negara bangsa-bangsa pembebasan di nanggroe lain, Aceh uroe nyoe sederajat, sejajar. Dan bangsa-bangsa nyan uroe nyoe ka merdeka. Jadi, tinjauan tanyoe nyang peureulée supaya taturi peue nyang akan, supaya taturi soe nyang akan peubuet lagée jejak lagée nyoe, dan soe nyang peubuet secara garéh kemakmuran dan kesejahteraan. Jadi, saban-saban tanyoe keureuja. Bèk na cuba i luwa nyan, ya. Peue takeureuja, Bang Samudra? Keu peue takeureuja? Ya. KPA nyoe na, sagai hana, batas jih KPA nyoe simbol sagai. Cuma wewenang jih sama lagée masyarakat, hana kemampuan. Hana lé, jameun nyan inoe tinggal kenangan, inoe teuh kembali ke rakyat biasa, di saban lagée ureueng ka rumpun di jauh blang, di lông di. Oke, na bisa lagée tinggal kenangan. Tanyoe secara paksa kemerdekaan Aceh bisa saja terjadi dengan moneter. Nyan bisa. Alèhnya, boleh. Ka meuseu secara apa dan itu, tanyoe dengan Indonesia nyan supaya tanyoe bèk na karu-karu ka merdeka. Nyoe kan keinginan merdeka nyoe, tapi hana teuh kiban merdeka teungoh. Nyoe kan berandai-andai nyoe. Hai lom seukon nyoe kiban merdeka lah, na teupeue dong kiban. Yaitu merdeka kiban. Meunoe jih, berarti meuhana teupeue kiban cit neupeugah merdeka. Maka jih Guraman ilôn sang teuh jelaskan Melayu bunoe agak meucawo teuh kudeungoe. Rab hana kudeungoe. Igian bang beutôi ya. Hana geurah muka, geurah geuma jua pih. Jih meunoe aju neupeugah Bang Samudra kan. Dengan keadaan nyang ka teujadi tingkat uroe nyoe aju neupeugah. Peue permasalahan jih tanyoe sampai jeuet keu meunoe. Sampai hana meusapeue kheun lé pih, jangankan rakyat, GAM sendiri hana sapeue kheun. Ya, dari masa ahli NKRI diaku bahwa Aceh nyoe bagian dari Indonesia, perselisihan daripada WI dan lain-lain. Nyoe lah nyang teujadi uroe nyoe lagée nyoe. Bèk neuanggap nyoe merdeka secara balek jaroe. Atau bèk merdeka takheun troe mantong ilée pruet. Maka jih Bang Samudra kan. Jadi, nyang peureulée lé droeneuh uroe nyoe, nomor nyoe, arti merdeka nyan kiban. Nyang dia kiban merdeka nyan, nyan lé nomor nyoe. Bang Samudra, deungoe lé buka. Nyan inoe meudroe ni, meugah han teuh, nyang ka ni meurunoe lôn, inoe lôn peurunoe droeneuh. Ha, karena droe kalon hana muphom, ha. Brat meucawa kuda kasi. Jadi merdeka nyan Aceh nyoe tapeugét beusama lagée Indonesia. Beujeuet ban lagée Indonesia, tamat keudroe teuh, tadong keudroe teuh, presiden droe, bendera droe teuh. Nyan keuh merdeka. Oh, kiban cara bak soe? Cara bak lôn. Maka jih tatanyong bak droeneuh Bang Samudra. Ikai nyan bak droeneuh, aku mati, Bang. Aku mati. Meunoe Bang Samudra. Meunoe Bang Rahman. Di saat geutanyoe hana, di saat lôn hana kupeucayai droeneuh, meunan cit droeneuh hana neupeucayai lôn, nyoe keuh nyoe nyang teujadi. Keupengen jih uroe nyoe tanyoe kiban. Di saat droeneuh lôn hana kupeucayai lé lôn, lôn beujeuet kupeucayai keu droeneuh. Meunan. Merdeka jih. Inoe tabalek haba geuh nyan. Kan kah? Droeneuh neukhém dan hana neupeucaya keu lôn. Nyan droeneuh, kan? Nyoe lôn. Beutôi. Tapi droeneuh Teungku Pang Samudra dum nan treb ka neupeugah, si neutanyong bak wayée peugah kai patéh. Tapi dalam konteks MoU nyan hana jeuet merdeka inan. Inan nyang secara real tapeugah tanyoe bahwa perjuangan Aceh Merdeka mantong na nyang bèk karu. Tapi meunyo na saboh hal peugah hana lé atau dianggap nyan kon, nyan pengkhianat. Nyoe ilôn berarti kuanggap nyan ureueng peuplah bansa. Karena pertanggungjawaban jih na. Jadi meunyoe droeneuh istilah jih baru neupeugah kadang. Oke, selesai. Nah, jelaskan hal lain. Jadi kan meunan. Bila ka tabacut-bacut tapeugah haba ngon Panglima Samudra kan. Nyoe sabab ka hana tajak bak dakwah kan. Watèe neupeugah lé droeneuh na, na itu ada. Ada pada lahirnya, ada pada padanya. Nyoe droeneuh dumnoe ka neupeugah na teuh. Itiek-tiek geukheun Aceh Merdeka nyan na lagèe awai nyata aju na tapeugöt perlawanan. Nyan deuh nyata. Man, dan ureueng na arah untuk menuju kemerdekaan. Ureueng nyang peue na. Tadi nyoe watèe phôn lôn peugah bunoe. Neuulang bak phôn berarti hana na simak. Bak phôn lôn peugah, uroe nyoe berjuang secara tanpa kekerasan. Makna perdamaian. Kan menyerah, oh, berarti hana muphom dari phôn nyoe. Ji peureulèe berarti keuneuk peue tibang keuneuk peugah, tipeugah, tipeugah, keuneuk muprang. Kan, kutanyong bak droeneuh, kan, kiban cara dan toh cara, sabab lôn peugah berarti na, tapi hana peubuet. Tiban na peubuet sampai inoe, berarti ka keu hana gadoh. Meunoe neupeugah nyoe, Bang Pan Samudra. Nyoe umpama jih Bang Pan Samudra kan lôn peugah uroe nyoe kan. Meunyoe dari sudut pandang pike lôn, untuk tacok saboh kemerdekaan di Aceh atau untuk menyelesaikan bebe nyang na undang-undang MoU nyang ka lheueh geupeugöt, nyang ka lheueh nyang na di Aceh, Bang Pan Samudra kan. Soe nyang harus taikuti uroe nyoe lagèe ureueng nyang peugah nyang terjerumus lam masalah nyan? Meuseu bak pendapat lôn uroe nyoe lagèe Bang Muzakir Manaf peugah. Meunan, nyan meunurot pendapat versi lôn peugah, atau Baraman laén lom geupeugah, atau droeneuh soe nyang na tujuan droeneuh untuk neupeugah? Ci neujelaskan sigoe. Meunoe, Teungku Dakashi, kan? Ilôn watèe geupeugah nyan kon hana kupatéh laju. Kadang cara geupeugah ka meuhi. Tapi uroe nyan watèe di saat geupeugah na, ata nyan tan, karena lôn hana pernah kukalon lom na ureueng peubuet. Seulama lheueh damé hana keujadian sapeue, hana pih ureueng peubuet untuk demi yak bela Aceh nyoe merdeka. Sitan aju. Dan nyang ka lheueh peugah na, meunyoe na cit peuleumah. Ya. Pak Rahman, ilôn ka lheueh kupeugah, meunyoe dalam konsep MoU memang hana merdeka lé. Pakon kupeugah meunan? Karena KPA nyoe hana wewenang sibagoe masyarakat, sepatut jih walaupun koh budi, sayap militer ka dibubarkan, oke, koh budi. Tapi, bagi KPA nyoe beuna wewenang nyang jeuet tujuan untuk ipeubuet tujuan menjalurkan Aceh Merdeka, melahirkan Aceh Merdeka. Tapi nyoe hana sibagoe masyarakat sagai KPA nyoe, cuma simbol sagai. Nyang keuneuk, kan ka hana neuh. Hana. Kan ka hana neuh. Nyang hana jeuet bagi meunoe-meunoe. Mungkin secara garis menyeluruh untuk saboh negara Aceh Merdeka memang hana deuh lahé. Tapi tujuan dan unsur perjuangan dan tujuan dari perjuangan Aceh Merdeka nyan ka lahé. Ya, nyan ka lahé dan melanjutkan. Tapi meunyoe taneuk peugah secara langsung merdeka, nyan kon lé kheun perjuangan nyan. Oke, Bang Pan Samudra. Oke, jadi meunoe jih bacut Bang Pan Samudra kan. Panyang-panyang that. Panyang-panyang that, ha, cuba jelaskan, menjawab. Oke, oke, oke. Nyoe Teungku Panglima Samudra, kon jak balah pantôn. Kai weh Panglima. Kiban lawan bucok. Kantô na kasi ju meka plueng-plueng. Meunoe ju bak Abu Sambo ju kan, bak Abu Sambo ju. Jadi geupeugah Abu Sambo kan, lagèe nyan meunoe meunyoe untuk peue nyan na. Na nyan rot lagèe toe dan rot ureueng toe untuk melanjutkan jih na. Hana guna kasi. Nyang hana, hana tapeugah, nyang na, na. Lagèe Abu Sambo peugah meunoe hana. Jadi ka teularaikan. Memang kan hana munafik, layak tapatéh memang hana. Ha, lagèe man meunyoe taneuk peugah ureueng taneuk peubuet hawa deungon merdeka kiban cara tapeubuet, nyan ureueng na tapeugah-peugah, na tausaha, na jalan. Tapi geupeugah na, na peubuet, hana ureueng peubuet, nyang na peugah sagai. Meupeugah ngon na peubuet kan beda jih. Jinoe kiban tapeugah dalam konteks MoU na merdeka, sedangkan kalau peugah ilôn, sepatut jih ya sayap GAM ka ibubarkan. Oke, ka koh senjata. Tapi KPA nyoe beuna wewenang, GAM ka ibubarkan. Oke, ka koh senjata. Tapi KPA nyoe beuna wewenang. Jadi, Bang Abu Sambo, meunyoe untuk tacok saboh keuwewenangan nyan tanyoe bagi ureueng GAM na cara Abu Sambo, atau